pynpaw ma lai phær skur mo. To de. O Pun. Nga yoh lai. Pha manda lai pha dep tæ khang yung ma. Ti luan ni. Ko nga poi li nil dang nga la ra um. We tæ ngiam ra um, snu khun me. Ma nga poi li ni li ngiah de a khi. Ka yung le dep lum dep sait, ja jhur dep chet, um le dep sing. Nga poi li ni soh bam soh sum a. Da dep pu biang lut. Le lai le. Pa, ka jit chuti skur ro. Thil em pisa ka katæ. Sa ar le sngi ni tæ e pisa khi tæ malik i. Tæ lai chwa ka kam tu le de, tæ manda yoh ni tæ thir. Mo. Nisha, khi kam tu klim juti? Sa, da jit juti. Hawa jit tæ thit la wit. Pom piop sa pa. Sñiaw thoh ba ki de jingeh wa ha yung phi. Tangwa katkam ka aiñ yung skul, ncha ko lai skul di slipper. Tæ pha kam ka punishment, hap yeng pha chi priat chalai ntu. The next day, one day juti. Sñiaw thoh. Manur ni pisa da malik i, te nga. Yoh pisa de ka, ong yoh thit juti skur da khon na, wi da jet ko ka. Dang ar le bnai sdang skur ni khana na, da jet wat kum ne juti ko. Ma yung nga khon no lat nin snim the do katel dang chi aw na miat ko. Tes, nga ni khon ma tip ko rem salon tiar yo. Ngia re ka. Iba, chino lai phi? Wi ki 30 sngi. Khynnah tæ phah thied kwai le. Bok bit uni khynnah ya yoh. Nga ong mo boi le khih phi, thied chong phi chini. Tang tæ chi ap le phi pudep phi ai plang phi. Tang tæ chi ap plang pat ki di ga, ma tu deiñ da dep i plang wa ngiah si chong ngiah. Ma tæ ki deiñ da dep phah plang chwa ya ga. De khih phi. Mo ya chong phi linu yoh pisa e phi. Ma, yang bi khajiak. Ma wa, mut ong tæ, arto mo e nong bi chi, chi teng chwa wa, tni em kam pisa bi. Tæ chim ka sngi sa jaiñ le. Wa yoo phi ni tiaw da dep dang pisa nong phi nong tæ. Ke mo tæ tni em pisa pisa dep tæ e dang chi teng chwa yoh pem kam. Oste, nin tiaw wa mi do e nong phi, wa ong yoh e kam tu tiaw waroh na. Wa yoo phi wa, to wa em kam pisa yoh thied juti skur tæ kho no. Tæ cha skur le khlem juti la rhoi ko nong. Tæ sep tæ ke la da tni phi em 500 chwa tæ e dang am tel. Dap bek ko. O teng me bam kai me mo. Ar ye di mi yang tang so ar le sngi. Hani tiaw rang bun pha tiaw ther phi. Simen le rang ther, chiap le rang ther. Chim ka sngi sa jaiñ direct, yoh e kai me ro. De. Jar tæ. Ku pan pisa tni malik lem chu sna thu. Ani ñu ong o, em kam pisa bi yo. Kam tæ kam ni le hun sna thu. Kam ni ba pisa pisa. O Bun. Ge yoh phalan ne ha yung. Ge yung le wi roi me ma lum, jajhur le me ma chet, te um le me ma lera. Ngiah bek yow klam. Te khon ka bru la kat pha tu ma ide ko ngiah u sneng, ngiah u piu kdaw. Da tip hi ko kamram yung ka. Wan pha wan man ka sngi hap ngiah ba u ong le ite ite ne. Sejap bek ka yoh khon ka ini. Ma ka wit ka bru poi ka thaw khi. So sum so bam so thiah ko. Khon nga ni. Ba ya ka ngiah. Ka tel da plang da chet u ja tu. Ya ye nyer ka tu. Is, ngiah bek yow klam. Te khon ka bru la kat pha tu ma ide ko ngiah u sneng, ngiah u piu kdaw. Ki jingmut phukai tu. Hiar itu. Tip o nongkhon, por wa em pho 2 snem, yoh kjut ka bei pho, tæ yap ko. Tæ ngai tæ por tæ man o kam mo bei. Sngi sñiaw dih o, ym tip yung bru de. Tæ para jan yung jan sem, paralok, wa poi pyntngen nga. Tang katæ le ym hun, ym suk o. Hawi ka sngi nga le da mut hi o phasi. Tæ hon manda pait chaphan wan, tæ im ha nga tæ jingkyrmen. Tæ pyrkhat o. Ong o chiboh um tu lada jia u yap o. Tip em him ai wa ri, wa psa, wa pait kani khon o. Itæ da sdang o kharngiat yong bru. Tæ ku jingmut o, tæ ong o, en i mo na bynta yong uni u khon o. Tæ lai lkhih lai lbla kat wa yoh. Yoh u psa, u pynheh pynsan, pynstad pyntip pha, yoh u suk ya ka mrit yong pha. Yoo bha yoo wa tngam pho, um em paralok pho, wa man bru samen pho, wa jynjar, wa sñiaw sih pho, wa ym ye u e ya wa kwah pho. Nga le man ka por chah chrai, chah klam o, chah thaw khih o. Hon katæ le ya chah bha yoo. Jynjar jingshitom, u bru wa dooh wa yoh le, dooh wa mat ya. Tang katæ le ya chah bha ki. Em ki ka jingkyrmen ha ka wi ka sngi. Dang suk hi ki. Mani wa thmu pha le nongkhon. Ar toh ko ka jubab i wa jingim. Ka jingim ha pyrthai ni ar em wa yoh wa tæ jingsuk. Tang katæ le hap ya leh hi i ya kani ka jingeh. Lada or lada hap, pat pat khai khai. Yoh luti ha wi ka sngi, daw yoh hi katæ jingkmen. Ma pa nga.